Vawizana ei thupuia ding chun, iengtin am Pathien hmaa mi fela puong ei lo ni dan, hlimthla rawngbawlna a inthawkin entirna ei lo inchuk ding a na. Sandamna lampui chanchin Bible a inthawkin Pathien thu lo ti mei tih. Sam 77 chang 13-a. Aw Pathien, i lampui chu hmun thienghlima a um a. Ei Pathien ang hi Pathien ropui tu am a um a? Aw Pathien, i lampui chu hmun thienghlima a um. A sap ṭawnga chun, Your way, O God, is in the sanctuary. Who is so great a God as our God? Lampui chu hmun thienghlima um a ti a kha, sanctuary-a a um e tina a nih. Sanctuary ti chu Mizo ṭawngin hmun thienghlim tia an letling a. Tin, biekbuk tia letlinghai khawm an um bawk a nih. Ei hril tak ang khan, a tira mihriemhai kha, nang le kei hmaisana ei inhmu ang hin, hmaisana an inhmuin an inpawl thei a. Amiruokchu bawsietna an lo nei tak a inthawk khan, hmaisana Pathien hmu theina an hlo ta a. An ram an chan a, an hringna an chan a, Pathien le an inzawmna an chan a. Isai bung 59 chang 2-a ei hmu angin, nisienlakhawm in khawlonahai chun nangni le in Pathien chu a sukṭhe lem cheu a nih. A hriet nawna ding chauin in suolnahai chun a hmai chu a hlie pek bawk cheu a nih. Mihriem le Pathien chu iengti kawng khawma an inhmu thei ta naw a. San chu mihriem chu suol hlawm a ni tak leiin, Pathien chu ṭha hlawm, ṭha famkim a ni a. Iengti kawng khawma an inhmu thei ta naw a, an inṭhe sawng a hung ṭul ta a. Amiruokchu Pathien hmangaina chun mihriem suolhai bohmang ding a hmangaina kha chatuon khawma a dang chuong si naw a. Hmangaina a sip Pathien a ni tlat leiin, mihriemhai kuoma cheng nawk a, a kuoma ṭhuoi kir nawk dan a ngaituo a. Zan hmasa tieng khan ei lo inchuk ta a. Mihriemhai hi ei suol pumin ei suol le vanrama a mi lak lut thei ta naw a. Ei suol popo mi sawp fai pek a, sukthienghlim a, suol ṭhang lo a, vanrama mi ṭhuoi nawk hi a tum tlat a nih. Chuongchun Exodus bung 25 chang 8-a chun, hmun thienghlim mi siem pek raw hai se, anni laia ka um zing theina dingin. Chu hmun thienghlim a ti tak chu, and let them make me a sanctuary, that I may dwell among them. An kuoma ka um nawk theina dingin, ka mihriem siemhai le kan um hmun khat nawk theina dingin, hmun thienghlim sanctuary mi hang buotsai pek ro u a ti a nih. Chu chu Israel nauhai kha Pathienin bawl dingin an hriettir a, hieng ang hin. Mosie kuoma khan biekbuk le a sunga um popo lem kan entir ang tak che khan in siem ding a nih tiin biekbuk bawl dan ding kha tlanga a paṭanin an entir a. Chu chu entawn chun mithiem Pathienin talent a pekhai khan an lo bawl ta a nih. Chuongchun hi biekbuk an bawl dan a hi Hebrai ziektuin hieng hin a lo hril a. Thuthlung hmasa khawm khan Pathien rawngbawl dan ding le rawngbawlna ding hmun thienghlim hnuoia chu a nei ngei a. Biekbuk an siem a, a tawntir chu khawnvar siena le dawkan le entirna bei siena a nih. Chu chu hmun thienghlim an ti a nih. Hi biekbuk hi hang hrilfie hmasa lawk ka ta. A lai taka hin puonzar innel tak thler mei mei lo dingin an daidang a. Chuongchun biekbuk chu pindan pahni a lo ni ta tina ni chu. Chu pindan tawntir a hmasa lem chu hmun thienghlim an ti a. Chutaka chun bei chawlni zata an thlak hlak bei 12 chu dawkana chun a um a. Khawnvar pasari iengtik lai khawma var zing kha a um a. Riminhnik rawna maicham kha um bawk a, a tawntir hmun thienghlim an ti a chun. Chun puonzar pahnina khela chun biekbuk hmun thienghlim tak an ti chu a um a. Most Holy Place an ti chu a um a. Chutaka chun rimtui rawna rangkachak berbu le thuthlungna bawm rangkachak tuia inlun chu a um a. Mana umna rangkachak belhai, Aron hmawl inderhai, thuthlungna lungphek dam a um a. A chungtienga zangaina lalṭhungpha inhliin ropuina cherub dam an um bawk a, a ti a. Hi hi hmun thienghlim taka um chu a ni ta a nih. Pindan pahnina thuthlung bawm an ti a kha. Chu thuthlung bawm sunga chun iem a na um ei ti kha, Pathien dan thu sawm pek a um a, Arona tieng hung inder a um a, mana umna rangkachak bel a um a. Chu Pathien dan bawm sunga an sie chu Pathien dan rorelna dan thienghlim a ni a. Chu chu a lalṭhungpha nghatsan chu a ni a. Dan ang taka Lalpan ro a rel ding leiin hi dan hi bawm sunga hin an sietir a nih. Amiruokchu dan ang taka ro a rel hin a mihriem siemhai tukhawm an tling zo naw ding a nih ti a hriet sa leiin chu thu sawm pek chunga chun zangaina lalṭhungpha a siem ta a. Chu chun an sientir ta a. Khi khi an lang dan hrang hrang chu a ni a, hi hi zangaina lalṭhungpha an lang dan chu a ni a. Chu chun thuthlung bawm chu a sien ta a. Thu sawm pek chunga zangaina a sie a ni chu. Chu chun iem a na entir ei ti chun, Pathien chu Pathien indik tak a ni leiin dan nawin ro a rel thei naw a, dan ang taka a rel a ngai a. Nisienlakhawm dan ang taka ro a rel chun nang le kei hi thiem chang ei um zo naw ding a na. Chuleiin chun dan chunga khan zangaina lalṭhungpha a sie ta a nih. Ei hriet thiem am? Chu chun khang biekbuk rawngbawlna ei hang inchuk ding khan ei hriet ding a chu, a hmangruo a sunga mi an rem khawm dan hi cross kalphungin an lo rem thlap a nih. Hi biekbuk hin Pathienin misuol bohmang tahai cross hmanga a sandam nawk dan ding a lo inchuktir a, chu inchuk suokna dinga a ti a lo ni lei chun, a tuol zawl an ṭantir a khan hi beramte an thatna hmun a um a, halral thilhlanna maicham kha a um bawk a, insawpna dar maihun kha um a, tui thienghlim umna kha. In hmun thienghlim an ti hmasa lem a chun rim inhnik rawna maicham kha a um a, voi tieng panga rangkachak khawnvar pasari kha a um a, intik lai khawma a var zing a, changtienga bei hlanna dawkan a um bawk a. Chun pindan pahnina kha an va lut nawk a, hi taka hin Pathien dan sawm thuthlung bawm umna kha lo um a. Ropuina cherub hai khan thla inzartuin an lo veng a nih. Chu chu biekbuk an bawl dan kha a ni a. Hi biekbuk hin rawngbawl dan lien tak tak chi hni a nei a. Chuonghai chu ni tin rawngbawlna le kum tin rawngbawlna kha a nih. Ni tin rawngbawlna hril hmasa ngei ta. Ni tin rawngbawlna chun Israel mipuihai laia misuol an lo um khan, man suok an lo ni a, hrietpuitu pahni pathum an lo um chun, lunga deng hlum nghal ding an lo ni ringawt el a nih. A pumpelna a um naw a, thiem thu hrilna ding khawm a um nawh. Hebrai bung 10 chang 28-a chun, Mosie dan thu pawisa naw mi chu hretu pahni pathum amanih thuin lainatna ṭhang lovin an thi hlak. Chuong misuolhai chun iengtin am sandam ni thei ta ti kha Bible-a Pathien mihai hriettirna chun an lo hriet thiem ta a. Lunga deng hlum an ni chun an taksa a thi ding a na. Lunga deng hluma an taksa a lo thi chun chatuon hringna an chan ding a nih ti an hriet leiin an thlaphang ve a nih. Chutaka chun Calvary Cross ngaidamna kha ringnain inchuktir an ni a. An aiaw dingin beramte pakhat an hung kei a. Chu beramte lu chunga chun misuol chun a kut nghat a ta, a suolhai puong a ta. Chuongchun Pathien kuoma chun ngaidam hniin, lungril takin Pathien kuoma chun a lungril a bun buk ding a nih. A thil inhlana beramte an hlan chun Lalpa hmaa chun inhlan a tih. A thil inhlan lu chunga chun a kut innghat a ta, intukna biekbuk tuola chun that a ta. Misuol khan a thil hlan ding beramte kha ama kut ngeiin a sun hlum a, at hlum ding. Chu chun iem a entir a ei ti chun, hi a sun hlum beramte hin Pathien Naupa Isu Krista chu a lo inentir a. Chu beramte sun hlumtu chu misuola kha a lo ni ta a. Chu misuola chu tu am ei ti chun a entirna peia chun nang le kei ei lo ni an ta. Chuongchun hi beramte sun hlumtu thattu hi tu am a na ei ti chun, keima misuola hi ka lo nih. Ka suolna lei ngeiin beramte hi ka sun hlum a nih ti kha an inhriet suok theina dingin, chu an isun hlum beram chu a hranga chat char le Kha lunga den hlum tlak misuol thiem naw inchangpa kha ringna inthiem inchangtir a ni a, ngaidam a ni ta ringawt el a nih. Ama kha a fel ta em em e ti khawm a khik chuong nawh. A aiawha thi ding beramte a sun hlum lei chau khan, a thi aia thi a um char lei khan, hi hi a thi thieng ta nawh. Lunga deng hlum thei a ni ta nawh. Mi fela pawm, mi fela tiem a ni tawp el a nih. Chu chu a hlu em em a an ta ding chun. Chu chu misuolhai beramte an aia thi, thi zal der el an hang hmu chun, an lungrila Pathien Thlarau Thienghlim inhriettirnain Kalvari kha hmutir an ni a. Chu Pathien Naupa dit lai sunhlumtu chu keima ka lo nih. Beramte ka sunhlum lei chun mi fela puong ka lo ni hlau a nih ti inhriein an lo piengthar ta hlak a. Hla taka inthawkin Kalvari kha an lo dawngsawngin an lo hmu thiem hlak a. Thlamuongna le an lo um ve hlak a nih. Chuongchun hi laia ei hmu ang hin, Arona nauhai chun maicham chu thisen chun an the vel ding a nih, ti a ni a. Entirna thu ka hril ding leiin entirna vek hang hmang ka tih. Practical siin. Awle, hi pa hi misuol tuolthat chu a lo ni ta a. Hang ti ngei ta. Lunga deng hlum dinga kha a lo ni ta a. Nisienlakhawm chu a ngam ngang naw a, sandam ni ve a nuom leiin beramte chu hang kei ta a, a hung kei ta a. Kun ro le beramte angin. Hai le, a lu chunga hin i kut nghat ro le. A lu chunga kut an nghat ta a, ringnain a suol a puong a. Thiempuin a lo ngaithlak a. Nangma kut ngei khan hang sunhlum ro le. Aw, a sunhlum ta a. Hi beram a thi char khan ringnain hi pa suolna popo. Hi hi a suolna ti el ei ti aw. Hi lai thil hi, hi pa suolna hi berama hin hieng ang hin a kai ta a nih. Awle, hi hin suol a nei ta nawh, ngaidam a ni ta a, thiem chang a ni ta a nih. Nisienlakhawm chu chau chu la hun tawk naw a. Hi pa suolna beramte chunga a transfer kha, a suol maw kha. Hi beramte a that thisen fara khan a suol maw chu lo far thlak ta a. Chu chu puithiemin ama kutin a lo daw ta a. Kei hi thiempu lo ni ve ta inla. Chu thiempu chun hi pa suolna beramte a fe kha a lo dawngsawng nawk ta a. Khawlama a va the thang ding? Hmun thienghlima maicham kia vawi sari va ta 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 a va the ding a ni chu. Ei hriet thiem am? Hai le an hun e. Chuongchun zingkar zat le zantieng zatin misuol sandam ni inbeisei popohaiin khang ang khan beramte an hung kei a, sandam ni an nuom leiin an hung inhlan hlak a, kha beramte kha misuol ngaidam tahai suol maw thisen kha biekbuka a khan the kai a lo ni a, biekbuk chu a thang hle ding a nih. A tirdak um hle ding a nih ti chu in ngairuot thiem ka ring a. Chu chu kum khata vawi khat fai ding a lo ni ta a. Hi biekbuk hi a pu tieng pang pei khan a la ni a. Tuol zawla khan beram an that a. A thisen kha a sunga an lutpui a, maichama an va the a nih ti kha lo hriet unla. Chuongchun a danghai kha halral a dam an raw hmang a. Hi biekbuk rawngbawlna hin Kalvari kha lo khik vuoi el a lo na. Inchuk lai kha an inchuk a lo nih. Mosie khan khang inthok khan a nih Krista kha a lo hmu chieng em em nasan chu. Hebrai ziektun ringnain Mosie a hung puitling hnung khan Pharaoh naunu naupa inbuk chu a nuom naw a, sawt naw te sung suol inhawina hlimpui nek chun Pathien mihai le suknawmna tur a thlang lem a nih. Krista an hmusitna chu Aigupta ram rohai nek chun hausakna ropui lema a ruot a, lawmman pek ding chu a thlir hlak leiin ringnain lal lungsen chu ṭi lovin Aigupta ram a maksan a, hmu thei naw Pathien chu a hmu leiin a tuor fan fan a nih. Krista an hmusitna kha Calvary Cross-a beramte chil an sak khum kha a ni a, Bible-in a hung hril tum tak chu. Ringnain Mosiein, chu chu Mosiein BC 1000 hma tieng khan a lo hmu ta a, a ni chu, Calvary chu. Chuongchun Hi biekbuk hi misuolin a aia an hlan beramte thisen an insuok khan a sukthang khum a, a sukpawrche em em a nih. Hi biekbuk rawngbawlna hi Isu Krista rawngbawlna a ni fai vawng a, a chipchirin ka hril hman naw ding a na. Chu chu kum khata vawi khat sukfai a ngai ta a. Khang ngaidam tahai suol maw biekbuka intling khawmhai kha kum khata vawi khat tlengfai a ngai a, chu chu thla sarina ni 10 nia a ni ding a nih. Chutaka chun iem an hung thaw ding? Hi hmun thienghlim sukfaina hi poimaw em em a na, ki pha le Bible-a hung tiem kan ta poimaw zie chu. Chu chu Yom Kippur, Day of Atonement, tlanna ni ti hai khawmin an lo hril hlak a. Hi ni chun Bible chun hieng ang hin a lo hril a. Chun Israel thlahai mipuihai ta kelchal pahni suol inthawina ding le pumrawhmang thil inhlanna ding beramchal pakhat chawi a tih. Chun Aron chun ama puola suol inthawina bawngchal chu inhlan a ta. Ama le sunghai chun inremna siem phawt an ta inthawina. Chu zoa chun iem thaw nawk a ta? Kel pahni chu kei a ta, intuokna biekbuk kawtkhar bula Lalpa hmaa sieng a tih. Chun Aron chun kel pahni chungchanga chun aisan a ta. Chu a aisan chu pakhat Lalpa puol ning a ta, pakhat Setan Azazel puol a ni ding a nih. Chang 5 inthoka ei tiem pei chun, chang 12 chen khan, pakhat chu Lalpa chanpuol ning a ta, pakhat chu suol phurtu kel chanpuol ning a tih. Chun Aron chun Lalpa chanpuol tlukel chu lang a ta, suol inthawina dingin inhlan a tih. Suol phurtu chanpuola tlukel ruok chu intlanna siemna dinga suol phurtu ta dinga thlalera insuo dingin Lalpa hmaa a hringin sieng a tih. Chun Lalpa puol kel thisen chu chawiin, hi ni hin thiempu lal tak chau kha hmun thienghlima hung lut phei a ta, hmun thienghlim tak puon zar fe tleng khan, hmun thienghlim taka Pathien thuthlung bawm umna khan a va lut ding a nih. A hma ni kha chun tukhawm kha hmun thienghlim taka khan fe phal a ni naw a. A fe chu ran khawm mihriem khawm an thi pei ding a na. Pathien umna hmun thienghlim tak a ni lei khan, ropuina eng Shekinah an ti dam kha a lo var kul a. Sumhai a hung inzing a, Pathien Jehova an ti kha khataka khan a hung cheng hlak a nih. Nisienlakhawm hi ni chau hin thla sarina ni 10 nia hin thiempu lal tak chau kha hi pindan sungril taka lut hi phal pek a ni a. Chutaka chun iem a thaw ding ti kha hriet a ngai an ta a. A poimawna tak chu, ni tina zing le zan tienga inthawi hlak, beramte thisena inthawi hlak suolhai, suol ngaidamhai thisen tling khawma kha sukfai pek ding a ni a. Ngaidam sawng tlak an ni am? Khang anga ngaidam an ni hnung khan suol rawng an bawl nawk am? An ṭha zui pei am? Tiin enfiena ni, rorelna ni a ni nghal a. Chuongchun an suolhai chu ngaidam tlak pek a ni dim, ngaidam sawng pek tlak a ni dim ti kha thiempu lal tak khan Pathien kuoma a va hnipui ding a nih. Chu chu poimawna lai tak chu a ni ta a nih. Chun mipui puola suol inthawina kel chu that a ta, a thisen chu puonzar sung tienga chun hung lutpui a ta, a thisen chu bawngchal thisen a thaw ang bawk khan thawng a ta, zangaina ṭhungpha bul vel chu theng a tih. Hmun thienghlim khan hung lut hmasa phawt a ta, rangkachak khawnvar umna inthawk khan. Chutaka hi taka hmun thienghlim a hin a hung lut tlang ding a na. Zangaina lalṭhungpha Pathien bawm umna, Pathien dan thusawm pek a umna khan a fe ding a nih. Chu lai hmun chu a ropui taluo a, a var sur el a. Jehova chu a lo um a, a hmel hmu thei si lovin, ropuina sum vara khan a hung inlar a. Khataka thiempu lal tak va lut ding khawm khan suol pakhat te khawm a nei vei chun a thi nghal ding a na. Chuleiin kha thiempu khawm kha suol nei naw a ni ve a ngai a nih. Chu chu Isu Krista entirtu a lo ni a. Chuongchun kha hmun thienghlim a chun hrilpuina sin chu a va thaw ta a nih. Kha thiempu lal tak khan a awma khan Urim le Thumim a bel a, hieng ang hin. Chu chu a awm bel hming hi Urim le Thumim tia inbuk a na. Lunghlu chi hran hrana cheimawi a ni a. Hi hmang hin Pathienin mi lungril hriet theina dam, suol sim le sim naw hriet theina dam pek a. Chu chu a awma hin a bel a. Chuongchun Pathien hmaa chun hrilpuitu sin a va thaw ta a nih. Chuongchun Biekbuk hmun thienghlim taka thiempu lal tak a va lut kar khan, mipuihai chun, pu tienga um po po, Israelhai kema um po pohai khan, iem lo thaw ngam ta ei ti chun, an suolhai thupha lo inchawitu ngam ta, an lungril dam lo insukrimsi ngam ta, rorelna hmaa ngir zing ei lo ni si a le, ei suolhai kha ngaidam sawng a ni thei diem, ni thei naw diem tihai kha ngaituo pumin, hmun thienghlim taka an aiawha thiempu lal taka kha ringnain lo chel an ta, an lo zawm ding a nih. Amiruokchu misuolhai khang Israel nauhai tuola umhai khan an lungrilhai insukrimsi loa, hmun thienghlim taka ka aiawin thiempu lal tak a ngir mek a, hrilpui tlakin ka nun a ngai nih ti khawm ngaituo chuong loa, suol suol rawng dam lo bawla, dawngda taka lo khawsak an ni si chun, an aiawha ngir thiempu lal tak khan an lo suolna kha ngaidam sawng ding khan a hrilpui thei naw ding a nih. Chuongchun hmun thienghlim taka thiempu lal tak a va um a, Pathien le an inbiek mawl mawl a, inza tak puma an suolhai i ngaidam pek thei diem an ti lai chun, an suol thisen kai hneng hnunghai suolna kha i ngaidam pek thei diem tia hrilpuina sin a thaw zo a, a hung tho dawk nawk char khan, pu tienga umhaiin tukhawmin an hmu thei naw a. Kha hrilpuina sin hmun thienghlim taka a va thaw zo tak hnung khan, lunginsietna kawtkhar a ni ta tina a nih. Pu tienga mihai khan iengti kawng khawmin an suol an lo sim hman naw a ni chun, simna hman a um ta naw a. Chun kha sung poa lo sim hmanhai an ni chun, ngaidam sawng ding an ni ta a. Chuong ang chun, hmun thienghlim taka inthok chun a hung suok phei pei a, hmun thienghlima khan a hung suok ta a. Chu hmun thienghlima chun iem a na um ei ti kha, Israelhai ngaidam ta, suol maw thisen kai vel kha, inkhir leilui thang hem hum kha a hung sawpfai ta a, a hung thielfai ta a. Chu chu hmun thienghlim sukfai an ti lai tak chu a nih. Maihuonin chu suol maw chu a hung chawi suok a. Chu chun ka hril hmei naw ding chu, khang khan hmun thienghlim taka thoka hrilpuina sin a hung thaw zo a hung suok khan, a hung suok phei khan a thiempu nina zakuo a hlip a, lal zakuo a hung inbel suok ta a nih. Hma khan chu hrilpuitu angin a lut a, a hung suok nawk hi chu roreltu angin a hung suok nawk ding a nih. Lal tak angin. Chuong anga tuola a hung suok nawk ding chun, zakuohai le a silfena tengeng rihai kha a lo inri ral ral a, a hung suok ding hnai ta ti kha an lo hriet thei a nih. Chuong anga hung suok nawk chun maihuona chun, kha hmun thienghlima thisen, ran thisen a hung sawpfai kha a hung chawi suok a. Tuola chun Azazel puol kel kha a hring pumin a lo um zing a nih ti kha in lungril lo ngaituo inla. Chuongchun Aron chun chu kel hring lu chunga chun a kut khing hni a hung nghat a. Chuongchun Israel thlahai popo, an suolna popo hi laia a hung sawpfai a kha, kel lu chunga khan an nghat ta a, Azazel Setan lu chunga khan, Setan kel lu chunga khan, chuongchun ṭawngsie an phur khum ta a. Chuongchun tlangval pakhat an ruot sa diem kha a um a. Chu suol maw ngaidam tahai suol maw popo chu Setan puol lu chunga nghat a ni char chun, tlangval pakhat an ruot sa khan chu Setan puol kel chu thlalera a kei ta a. Mihriem tukhawm um nawna, mihriem chen ngai nawna hnuoia khan a va kei pei a, ramroa khan a tawpa a van suo a, a hung maksan ta a. Chu kel, Azazel puol kel chu, kha suol maw ngaidam tahai suol maw kel chu thlalera khan an vak a, an be, an be a, a hung kir nawk ta ngai naw a. An vak hlum ṭhak a. Chuongchun Israel nauhai suolna kha ngaidam sawng thei a lo ni ta a. Suol kha thehmangna a um tak lei khan Israelhai suolna kha ngaidam thei a lo ni ta. Chuongchun thiempu lal tak hung suok a awm inthok chun Urim le Thumim inthok khan, tuollaia um Israel mipuihai kha suol sim le sim naw a hung hriet thei ta vawng a. Hrilpuina sin a thaw sung poa suol hung sim tung peihai le umhai kha Pathien mi thienghlim, Pathien ngaidamhai an lo ni a. Sim ve nuom si loa dawngda taka lo umhai kha Israelhai a inthawkin tuithlâr ding an lo ni ta a. Kha kha hlimthla rawngbâwlnaa Pathienin suol a chinral dân ding, mi suolhai mi fela a siem dân ding le a tawpa tawpa thil suol ṭan suoktu Setan lu chunga hin suolna maw po po hi kîr nawk vawng a ta, a tawpa Setan chawpin suol hi a sukbohmang ding a nih ti fie taka an lo hrietthiem theina dinga practical-a lo inchuktir chu a ni ta a nih. Kha kha hlimthla rawngbâwlna a ni a. Tuhin a taka ei lût ding an tah. Hebrai bung 8 chang 1-a. Chuongchun ei thuhrilhai laia a poimaw tak chu hi hi a nih. Chuong ang thiempu lal tak vânahai khin ropui taka lalṭhungpha chang tienga hang ṭhung chu ei nei a nih. Hmun thienghlim le biekbûk tak tak, mihriem bâwl ni lova Lalpa bâwl lema rawngbâwltu chu vâna khin biekbûk tak tak a um a, mihriem kuta bâwl a ni naw a, Lalpa bâwl a nih. Chutaka chun ei thiempu lal tak Isu Kristan sandam ei ni theina dingin rawng a bâwl a nih ti zuk hriet hi ei thuhrilhai lai po poa a poimaw tak a nih a ti a nih. Amen. Nisienlakhawm, ieng lei am a na hieng ang Kristien tam tak hin a poimaw tak hi ei hril ngai si nawh. Mihriem kuta bâwl lo, Pathien bâwl lem vâna biekbûk tak tak a um a. Hi hnuoia biekbûk kha chu vâna mi entawna an bâwltir mei mei kha a ni a, a hlimthla ei hrietthiemna dingin. Kha biekbûka khan Isun rawngbâwlna a nei ngai naw a. Hi hnuoi biekbûk an inthawina hmuna khan vâna rawngbâwlna, sandamna sin tak tak chu a thaw lem a nih. Chu chu tirko Paula hin a hang hriet khan ropui a ti ta em em a. Korinth thawn khat bung 5 chang 7-a khan, ei fekân ruoiṭhena ding khawm inhlan a ni ta si a, Krista ngei chu a hung ti ta chat el a nih. A kal hlen kûtna ding khan iem an entir, berâmte khan iem a entir ei ti chun, Isu Krista cross-a a thina kha a lo entir a na. Israel nauhai Aigupta rama inthawka, sala inthawka, suoknina inthawka an insuo ding khan, berâmte thisen kawtkhâr bieng chunga an lo tât khan cross a lo inentir a. A sa tul kawkawla an hem hmin a, an fâk khawm khan Krista lo inentir a. Chun Isu Krista chu thlana inthawkin thina hnen a tho nawk ta a. Tawi zawngin fe hmi hmi ngei ta. Ei kal hlen kûtna ding berâmte chu that a lo ni ta a. Chu chu miin keima leia thi a nih, ka suol leia thi a nih, a lu a inthawka ke chen inhliemtirtu saw keima ka ni aw, ka va suol de ti an inhriet suok ruol ruol le Lal le sandamtu dingin Krista hi an pawm ruol ruolin, an tienlai suolna po po le Eden suolna po po le khan chawp le chilin ngaidamna an dawng ve pei a, thiem inchangtir an ni pei a. Chuongchun Isu chu vana a lawn ta a. Vana hang lawn khan iem a thaw a ti chu ei hriet a ngai ta a. Hebrai bung 9 chang 11, 12-a chun, nisienlakhawm Krista chu thil ṭha hung um dinghai thiempu lal tak hung niin, biekbûk kuta bawl naw, chu chu hieng thil siem laia mi hi a ni naw tina a nih. Ropui le famkim lema chun ei ta dingin chatuona intlanna hmu tain, kelhai le bawngtehai thisen lei ni lovin, ama thisen lem leiin hmun thienghlim taka chun voi khat a lut leng ta nghal a, a ti. Ei zu hmu thiem am? Isu Krista kha van biekbûk tak taka a hang lut tling thla ta a ni chu. Hnuoia thiempuhaiin kum tina biekbûk anga an lut nawn sen anga, thaw nawn sen kha a ngai ve naw a ta ding chun, voi khat a thina kha suol tieng panga chatuona dingin a thi a, a thi nawn nawk ta naw ding a nih a ti Rom bung 6-a khan. Chuleiin chun Isu Krista ding khan thi nawn thi nawn kha a ṭul ve naw a. Amiruokchu a lem le hlimthla rawngbawlna ruok kha chu kum tin a ngai te tea thaw tung pei kha a ngai a. Hlimthla rawngbawlna el a ni leiin, a tak tak rawngbawlna Calvary Cross-a inthawka Isu'n a hung ṭan char khan, Isu Cross-a a thi char khan, zan hmasa danga ei lo hril ta kha a fe ṭhang chun hring in ta. Kha Krista thina kha Pathienin ei thina a mi pawm pek dai ta a. Nisienlakhawm hre lovin kum 2000 zet thlamuong thei lovin ei lo um a nih ei ti ni kha. Chu chu mi'n a lo ring char le, a lo var paw char le, chu Isu Krista zara Pathienin mi fela a mi lo pawm, a mi lo hli khu a thisen zara ei lo hriet suok char khan piengthar ei ti hlak a nih. Johan kha inlarna hmutir a ni khan, van biekbuk pindan hmasa lem kha a tira inhmutir a ni a. A kut chang tienga arsi pasari chawia, khawnvar pasari sina tienga inlawn inlawn khan, hieng thu hi a hung hril e ti a ni kha. Rangkachak khawnvar pasari hai kha khawlam a um? Tu'n am a mi hril thei? Biekbuk lema khan rangkachak khawnvar pasari kha khawlam a um? Hmun thienghlima a um a nih, pindan hmasa lema khan. Chu chu Johanin inlarna hang hmu khan, Isu Krista van biekbuka misuolhai ta dinga nitina sandamna sin thiempuhaiin an thaw ang char khan, Cross-a a thina le a thonawkna pawmtuhai ta dinga sandam an ni theina dingin, Pa kuoma inthawina hringa a hang inhlan ta a, tina a ni a. Chun a dawt nawka inlarna hmutir a ni nawk a. Thupuong bung 11 chang 19-a. Chun vana Pathien temple chu an hawng a. Chuongchun a temple chun a thuthlungna bawm chu hung inlang ta a, a ti nawk ta a. Thuthlungna bawm kha khawlam a um? Hnuoi biekbuka khan. Pindan hmasa lem am a pahnina a? Aw, hmun thienghlim taka a um a ni kha. Chu chu Pathien lalṭhungpha umna a nih. Chu inentirna ang char chun a lem a khan a lo insietir a nih, hmun thienghlim taka khan. Chu hmun thienghlim taka chun Lal Isu Krista chu tuhin ei aiawin hrilpuina sin ama ring nuom le ring ngam taphawthai ta dingin, hrilpuina sin thaw dingin thiempu lal taka hang ṭhang ta ti hi Paula'n a hang hmu khan a thla a muong taluo ta a, a hlim taluo ta a. Hebraihai laia Hebraihaia pieng, Benjamina mi, Juda mi nina a lo suong em em hai kha iengkhawm a lo ni naw. Ephraim thla a nina hai ieng tina khawm a lo ni naw. Manasse thla a nina dam, Juda mi a nina dam ieng tina khawm a lo ni naw a. Sertan khawm iengkhawm a lo ni naw a. Tan naw khawm kha iengkhawm a lo ni naw a. Siem thar nawkna chau naw chu, sertan khawm iengkhawm a ni naw a, tan naw khawm iengkhawm a ni naw. Hi Isu Krista cross-a a thi inthawka van biekbuka mihriemhai sandamna sin a mi thaw pek dan hang hmu fieng hi a poimaw tak a nih ti hi a hang puong ta a nih. Amen. Hi hi mi tam takin an lo ngaituo ngai naw a. Hebrai bung 7 chang 27-a khan, ama chun, chuong thiempu lal takhai ang chun, nitin mani suolna leiin inthawina inhlan hmasa zet a, chu hnunga mihai suolna leia inhlan ang kha a ngai naw a, chu chu ama le ama an hlan lai khan, thiempu lal takhaiin hnuoia an thaw anga thaw nawn thaw nawn kha a ngai ve naw a. Van biekbuka vana a lawna inthawk khan, hmun thienghlima rawngbawlna le hmun thienghlim le hmun thienghlim taka rawngbawlna kha a kawp nghal a nih. Ei man thiem am? Chu chun mani inhlan chawp ti hi tawiten hang hril ka ta. Beramte an that kha Isu kha a ni nghal a. An hlantu thiempu lal tak kha ama kha a ni nghal a. Chun beramte a nina dam, thiempu lal tak a nina inthawk khan, Pa kuoma ama le ama a hang inhlan ta tina a ni chu. Chu chu Bible-in chieng takin a mi hril a nih. Nakie pha le en pei ei tih. Chuongchun Isu khawmin ama thisen ngeia mihai a sukthieng theina dingin kul kawtkhar pu tienga chun a lo tuor ta a. Ei ta dingin chatuona intlanna hmu tain, kelhai le bawngtehai thisen lei ni lovin, ama thisen lem leiin hmun thienghlim taka chun voi khat a lut tleng ta nghal a. Khawvela hung nawka, thi nawn nawka, hang lawn nawn nawk kha a ngai ve nawh. Mihriemhai ang khan voi khat vana hang lawn a, biekbuk hmun thienghlim taka voi khat a hang lut kha a hun tawk a nih tiin, tina a ni a. Hnuoia misuolhaiin ran thisen hmanga an suol an transfer nakie ta ei hril kha. Kha pa nghaka suolna kha hi va berama, berama suolna kha thiempua, thiempuin kha nghaka suolna a va phur kha biekbuka a va hnutsie a, a fe kul ta duoi a ni chu. A sarina ni 20-a khan thenfaina nia chun thiempu lal tak chun a sukfai a, a tawpa tawpa suol ṭan suoktu Azazel lu chunga nghat niin, Thlalera mihriem um nawna hmuna an vakvaipui tak kha a ni a. Khang ang char khan Lal Isu Krista ei ta dinga cross-a a thi a ni ti ringnaa ei lo pawm a, chawp le chila thiem inchangtir ei lo ni hin, ngaidamna chu ei chang ngei a. Nisienlakhawm a hmaa ei lo suolna po po, suol tam tak ei lo thaw tak kha van lekhabu record-na khin a la um zing a nih. Chu chu inthup thei a ni naw a. Miin chu chu ngaidamna a chang ta naw a, vaipek a ni naw lem chun, khang an suolna po po an pieng tir inthoka an thi ni chena record kha van rorelna nia a la phawr suok ding a na. Tak el chu a huphur um taluo leiin, rorelna nia ei suol po po suklangin um a, eini ngeiin ei hmu nawk ding khawm kha a rapthlak taluo a. Chu chu a ni lei chun vawisun hin Lal Isu Krista Lal le Sandamtu nia pawm a, piengtharhai chun an suolhai simin Krista kuoma an inhlan a. Krista thisen zara a thlawna thiem inchangtir niin, voi khat khawm thaw suol naw anga ngaidam an ni a. Kristan ama thisen ngei chu vana lutpuiin ei suol maw kha biekbuka suol record chu Pa kuoma a hang inhlan ta a. Ngaidam sawng thei a ni dim ti enfina kha, thla sarina ni 10 ni hmun thienghlim tak sukfaina ni kha, 1844 kuma inthokin ṭan a lo ni ta a. Chu chu vawizan hin a san le vang ka hril hman naw ding a na. Daniel hapta inthoka sut a ngai leiin, zan danga Lalpan rem a ti chun ei la hril ding a nih. Chuongchun tu khin vana Isu Krista chu ei aiawin rawngbawlna sinthawin a um a nih, a lo ti a. Hebrai bung 9 chang 23-a, chuongchun vana thil um angpuihai chu sukthiengin a um hrim ding a nih. Van thil tak takhai ruok chu chuong neka inthawina ṭha lemhaiin sukthiengin a um ding a nih. Krista chu kuta bawl hmun thienghlimhai a tak angpuia chun a lut si naw a. Tuhin Pathien hmaa ei aia ngir dingin vana ngei a lut ta lem a. Hi hnuoia hmun thienghlim vana mi a tak tak angpuia khan Isu kha a lut naw a, rawngbawlin hnuoi biekbuk a khan. Kha kha chu thiempuhai chanvo, thiempuhaiin an lo thaw ve mei mei ding a na. Tuhin vana a lut ta lem a, a ti a. Chuongchun hi hnuoia hmun thienghlim kha sukfai a ngai chi ang khan, van biekbuka ei suol inchik tling khawm khi thaihmang a ṭul ve tlat el a nih. Chu thaihmangna ni ding taka chu tlanna ni hmun thienghlim sukfaina a lo entir chu a lo ni a. Chu chu zawlnei Daniela kuoma bung 8 chang 14-a, ni 2300-a hmun thienghlim sukfai a ni ding ti a hung hril ta a. Danielin a umzie a hriet naw a, a tiem ṭan hun khawm a hriet naw a. Nisienlakhawm vantirkoin a hung hrilfie ta a. Jerusalem bawl ṭha dinga thupek an suo inthokin tiem ṭan ding a ni a. Chutaka inthoka intiem ṭan a, ni 2300 tawpnaa hmun thienghlim fai ding a nih a hung ti ta a. Chu Jerusalem bawl ṭhat ding ti thupek an suok kum chu an hang sui, an hang sui a. Mi hrang hrang Lal Daria dam, Lal Artazia, Lal Kura hai dam khan an pek a. Official-a an ring taka kha BC 457 Lal Artazia thupek kha a lo ni a. Khataka inthoka BC 457 inthoka tiem char char a, kum 2300 tawpnaa vana biekbuk hi fai a ngai ding tina a lo ni ta a nih. Hi hnuoi biekbuk kha chu a sie vawng ta a, a um ta naw a khawvela. Tuta biekbuk sukfai ngai a tia chu vana mi a lo ni a tia kha phera em angin a chieng ta a. Chun biekbuk thenfaina sin kum 2300 tawpna chu kum 1844 inthokin rorelna chu ṭan a ni ta ti ei hriet. Chuongchun Hebrai bung 9 chang 25 a khan, nisienlakhawm thiempu lal tak chu kum tinin mani thisen naw, thisen chawi puma hmun thienghlima a lut hlak angin chu mani inhlan rawp dingin a lut bawk naw a, a lo ti ta a. Ei hril ta ang khan voi khata a tling tlak nghal a, vana khin Pa hmaa hrilpuitu sin a thaw a nih. Thlarau mihaiin chu chu hlain an lo phuok a, ka aiawin Lal hmaa ngir, ka hming a kuta chuong e an lo ti ang khan, bari bo dera ei lo lampui hlak kha a san le vang hre nawin um ei ti tiin lau um a. Chuleiin unauhai, Isu thisen lei chun hmun thienghlim taka khan lut ei ngamna leiin lam a mi ruot pek, lam thar le hringa chun puonzar chu fe tlengin, chu chu a taksa tina a nih. Pathien sunghai chunga thiempu lal tak ei nei leiin, ei lungrila sie le ṭha hrietna ṭha naw chu thefai peka um a, ei taksa khawm tui thienghlima sawpa umin, ringnaa inhriet chiengna neia lungril dik tak putin hnai ei tiu. Krista chu kuta bawl hmun thienghlimahai a tak angpuia chun a lut si naw a, tuhin Pathien hmaa ei aia ngir dingin vana ngei a lut ta lem a. Hi thil hi a poimaw em em a. Tuta Isu Krista vana a lut khi iem a na a poimawna ei ti chun, ei lo piengthar ta hnung hin, ringtu kan ni ei ti hnung hin ei ṭha famkim thei naw tlat a nih. Ni tinin suola mi beitu kha hung um zing a, lungsennahai khawm a hung tlung pei a, rawngbawltuhai khawm kei ngei khawm, chuong ang pei chun suola hang tluk nawk pal theihai khawm a ni a, uirena suola khawm la tluk nawk thei a. Inchuktirna indik lo lampuihai khawm kha a lo hraw nawk thei a. Thuhriltu thiem tak takhain khela an mi hlemna lampuihai khawm kha a hraw nawk thei a. Zu hmunahai khawm a tluk lut nawk thei a. Ngawlhai khawm kha an voi nawn nawk thei a nih, ei piengthar hnung hin. Amiruokchu chu taka chun Pathien chun voi khat a thisena mi hung tlan tahai, ringtu ei lo ni ta khan, thil ei thaw suola ei bosawng kha a phal hlawl naw a. A kuom tieng kan hung nghakir nawk a, ngaidam ei hni char le ngaidam ei lo ni nawk vat theina dingin Pa hmaa a lo la ngir char char a ni chu. Amen. Hi thu ka hrietna hin ka nun a mi khal ngil em em a nih. Chuongchun Johan chun hi thu hi lo hmu chiengin, a lekhathawn pakhatna bung 2 chang 1 chang 2-a, tukhawmin thil a suksuol chun, Pa kuoma mi hrilpuitu Isu Krista mi fel chu ei nei. Ama chu ei suolhai thupha chawina a nih. Tuhin Pa kuoma Isu Krista chu mi hrilpuitu sinthawin, roreltu hmaa ngir advocate, mi hrilpektu ei aiawha ngir ei nei a. Ei ṭi ding a ni naw a. Suola ei lo tlu pal a ni khawmin ei tho nawk el ding a nih. Setanin a mi lo hne nawk hlak a ni khawmin, ngaidam hni ngai ta Krista kuoma ei fe nawk el ding a na. Chuongchun Isu Krista kuoma ei hunga ngaidam ei lo hni khan, ama khan Pa kuoma a mi lo hrilpui a, ama thisenin. Chu chu a ni lei chun iengtik kawng khawmin ei ta dingin thiem naw chang a ṭi um ta naw tina a nih. Lo ti mei ti, Rom bung 8 chang 34-a. Tuin am thiem naw in changtir a ta? A thi chu Krista chu a ni si a. A nih, mithi laia inthokin a tho nawk ta lem a. Pathien changtienga um a, a mi hrilpektu bawk kha. A va ropui de ti ro maw? Tuin am thiem naw min changtir a ta? Thi kha Isu Krista a ni a, ei Lalpa le Sandamtua ei pawm, ei lungngaina le harsatnahai mi hrietpui vawngtu, hi hnuoia sawt tak hung cham bang ve ta kha. Ei insung khur ngirhmun, ei nupa inkar, ei harsatnahai popo mi hrietpui dinga mihriema hung chang ve ngei a kha. Ei aia thi a tho nawk ngei ta kha. Eini tieng ṭhang, ei ukil, Pa hmaa rorelna hmaa mi ngirpektu a ni ang khan. Chu chu ringna miin Krista chu a chel tlat chun, thiem naw chang ka ṭi nawh, ka Pa lung a awi ti kha a ni a. Kristan a hrilpui tahai chu tukhawmin thiem naw an changtir thei nawh. Hi hi misuol an lo ni a. Nisienlakhawm a lo piengthar ta a, rangvamual a lo fe nawk hlak a. West Bank Road hai a lo va um nawk hlak a. Chun camp-na a lo piengthar a lo har nawk hlak a. Rorelna hmaa hi hi, Pathien rorelna hi, hi lai var hi lo ni ta sienla. Direct-a a chanchin hi ngaituo a ni chun, Pathien rorelna var hmaa tlingna pakhat khawm a nei naw ding a nih. Amiruokchu chu rorelna hmaa chun Isu Krista ei thiempu lal taka kha a ngir ti kha hriet tlat a, Ruth sanga hin. Ringnain Krista hi a chel ta tlat el a. Voi tam tak rangvamuola intawl thlu nawk hlak sienla khawm, suosuolna lampuihai chu hrawin voi tam tak lo tlu nawk hlak sienla khawm, Isu Krista kuoma Lalpa mi ngaidam rawh a ti chun, hmana khan Lal le Sandamtua ka pawm ta che a, nisienlakhawm suolin a mi hne nawk hlak a. Keima hratna chun ka ngir zo naw a nih tiin Lalpa i kuom ka hung pan nawk ta, tiin Krista chu van biekbuk hmun thienghlim taka mi chu ringnain a hang chel a, thupha a hang chawi ta a. Chu char le Isu Krista chun a ban chu pharin, i ban pahni khan hang phar ta le khang khan. Chu vele Isu Krista chun a ban chu pharin, "Ka Pa, ama hi ngaidam rawh aw. Ngaidam rawh aw. Ka tlan ta an nawm, suol a thi phal naw rawh. A hrat naw em a, a lo tlu nawk pal el hlak a nih. Nisienlakhawm en ta hi ka tlanna thisen kha pawmin, ka tieng a hung nghakir nawk ta, suolhai khawm hung puong nawk ta a. A suolna popohai kha ka lu chunga i burbuk ta kha ka Pa, ka thisen kha hre zing rawh aw, ngaidam rawh aw, thisenin ka tlan ta, suol a thi phal naw rawh," tiin a lo hril pek ta a ni chu Isu Krista chun. Chu char le Pa Pathien chun hi mi suol Ruth sanga chanchin ngaituona lekhabu an hang keu lai chun, Ruth sanga suolna popo chu a hmu zo ta tlat naw el a nih. Lal Isu Krista khan a lo ngir hlit tlat el a. Pathienin Krista fe tlengin Ruth sang hi a hung en ta a. Ruth sang hi hmu thei naw a, a aiawha ngir Isu Krista kha a hmu lem ta a. Chu chu Ruth sanga felna ruot pek a lo ni ta lem a. Lalpa chu inpakin um raw se. Ka hril tum kha in zu hriet thiemin ka ring a. Pathienin keima mimal, ka mimal felna hi, ka mihriem felna hi direct-a mi hung khi chun, mihriem thilthaw hi en fie la, tum tling zo a ta a ti ang khan, tu khawm hi tling zo ding ei um nawh. Ei piengthar hnung hin suola ei tlu nawk ngun em el. Ti ro maw? Thaw suol ta ṭhak nawng ka tih, hi hi chu thaw ta nawng ka tih i ti hnung khan, vawi iengzam i thaw nawn naw kha hang tiem ta. A tam taluo naw am a nih. Kha chi khan Setan chun, "En rawh khu, khu khu chu ka chan ding a nih, saw khawm saw ka chan ding a nih, a ni saw saw thu suol a thaw nawk ta an nawm," tiin, khang piengthar tlu nawk ta, bo nawk ta hai, hrat zo nawk ta naw hai kha, a ta angin a mi lo tiem sa ve hlak a. Nisienlakhawm thisena mi tlantu khan, eini leia a tuorna thisen kha a tlawnin far a ti ti an ṭi taluo leiin, ama kuoma hung kir nuom taphawt hai lo ngaidam ding khan, sun le zan darkar 24, 24 hour hi i ta ding le ka ta dingin Pa hmaa mi ngir pek a nih. Hallelujah! Chuleiin thil ei lo suksuol nawk pal thei a nih. Ei piengthar hnungin ei lo tlu nawk pal thei. Nisienlakhawm kha lei khan Pathienin a mi maksan nghal reng reng naw a. Nu hrawn hrang si ang ela ei Pathien hi vawi hni khat thil ei thaw suol a, lungsen nghal tun tun a ni ve reng reng nawh. Hmangaina le lunginsietna len a mi thlir ta a. Ei ta dingin hringna cross-a an hlan ta miau a. Chuleiin chun ama kuoma hunghai kha a tawp khawk reta sandam an ni theina dingin, ei ta dingin a la hring zing a nih. Chuongchun Jeremia bung 23 chang 6-a, tuhin hi hming hi ama kona ding chu ning a tih, Lalpa chu ei felna a ti hi. Ka felna hi Isu a lo ni si chun, tu'n am thiem naw min changtir thei a ta? Bik sawn a felna hrim hrim, ka mihriem felna hi van rorelna khin a mi bukna ding a ni naw a. Ka ring Krista felna hi van rorelnain a mi khina ding a ni leiin thiem ka chang a nih ti ka puong e. Chu bak chu hlimna ding dang khawvela hin a um nawh. Chuleiin lungril sawl takin vawizanin i hung a ni el thei. Setanin suol vawi tam tak ka thawtir thei ta che, ka thuhnuoia um i nih, ka suok i nih a ti che khawm a ni el thei. Nisienlakhawm Krista hi en rawh. Cross-a a thina kha i ta ding an ta a. Tuhin van biekbuka i ta dingin a la ngir zing. I suolna, i suolna zakua kha van i lutpui thei nawh. Ama felna zakuo fuol kha mi haktir a tum tlat a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Ama chun sandamna silfenhai chun a min thuom a, felna kawrfuolin a mi thuom ta si a, a ti an nawm. Eini felna leia sandam ding ei ni naw a. Krista felna zara vanram ei hang tlung ve ringawt el ding chu mak ei ti taluo el ding a nih. Hallelujah! Chuleiin Jeremia zieka a hril ang khan, sandamna silfen a mi bel a, felna kawrfuolin a mi thuom a nih ti hi vawizan hin ei hriet ding a ni a. Ieng ang khawmin vawi tam tak i lo suol a, i lo tlu ta a ni khawmin, Pathienin mi dit ta nawng a ti e, mi ngaidam thei ta nawng a ti tiin i lungril kha hnuol ngai reng reng naw raw se. Ngaidam thei naw pakhat khawm a nei nawh. An suol tam po le a lo ngaidamtu ta dingin a manhla ting a nih, an siem nuom phawt chun. Chu chun Hebrai bung 7 chang 25 hi tiem ruol ei tiu. Chuongchun ama leia Pathien kuom hung pantuhai chu a tawp chenin a sandam thei a nih. Anni ṭawngṭai pek dingin chatuona a hring zing leiin, chatuona a hring zing leiin. Hallelujah! Misuol dum taka vana chu Kalvari thisen hlu kha a ni a. Chu Kalvari thisen hlu hung inlungsuoktirtu chu ei aia ngir Pa hmaa mi hril pektu bawk kha a nih. Chuleiin chun ama kuoma ei fe nuom sung phawt chu a tawp khawk chenin a mi ngaidam thei a. Cross lera an hemde misuol thi ding khawm khan chawp le chilin ringnain Isu Krista kha a va ko ve char khan ngaidamna kha a hmu nghal a ni kha. Ama angin suol inla khawm a mi la ngaidam nuom a nih. Hi chanchin ṭha hi unauhai, ei la hril tam tawk naw leiin KS ei pung a, misuol ei pung a, mi beidawng inkhai hlum hmang ei tam a, ei lo pung ta a poi taluo. Misuolhai lama mi simtir dingin Lal Isu a hung a, ngaidamna hi an thuk taluo a, cross hmangaina hin a mi siem thar thei a nih ti hi misuol tak kuoma ei khekpui ding a nih, ei sie ṭha ding a ni reng reng nawh. Hi chanchin ṭha puong nuom naw chu, hi nin an thisen maw an chunga ka phut ding a nih a tih. Chuleiin aw, hmangaina khawvel eltu, Isu Kristan Kalvari cross chunga an tlun hi misuol takhaiin an lo hriet chun beiseina an hung nei nawk thei a. Tuhin Isu Krista van biekbuka ei ta dinga a hring zing a nih ti min an hriet tlat chun depression nei tahai po po khawm kha siem thar nawk thei vawng an nih. Pathien lunginsietna zara mi pali inawk hlum tum a min sansuoktir ve ta a. Lalpa hming chu inpakin um raw se. Unau dittakhai, vawizanin ei Pathien thu chun, tukhawma thil a suksuol chun, Pa kuoma mi hrilpuitu Isu Krista mi fel chu ei nei. Ama chu ei suolhai thupha chawina a nih. A va ropui de maw. Isu'n a hrilpui tahai hi Pathienin thiem naw an changtir thei nawh. Pain a hnar thei nawh. A hringna thawrim ra suokhai an ni tlat leiin, ama thisen seng ngeia a tlan suokhai an ni tak leiin, chu thisen ringsan puma Krista hung pantu tahai reng reng vanin a hnar thei nawh. Hallelujah! Chuleiin ei ta ding Krista hi a hlu taluo a, hi hi inawk hlum nuom khawp, ngui le beidawnghai kuoma khawm ei puong ding a nih. Pathien zangaina hi iengtik lai khawm a la um zing a nih. Pathien hmangaina hi a ropui taluo a, misuol pakhat bohmang khawm hi in Pa vana mi dit zawng a ni naw a nih a tih. Misuol pakhat sim chunga khawm in Pa vana mi a lawm. Tuhin a tawp khawk rat chenin ama kuoma hunghai khawm a sandam thei. Vawizanin lungril lungngai le mangang in um am? Suol rik phur, mania ṭha thei ta nawhai, mania sim thei ta nawhai ei um am? Misuol thi ding an hemde khawm khan, chawp le chilin Krista tieng a ngha char le thiem changna a dawng nghal. Ama tlukin suol inla khawm a mi la ngaidam thei a nih. Krista hi ei felna a nih. Ama lei chauin vanram ei lut thei ding. Eini felna lei a ni naw a nih ti hi ei thuhrilhai Lalpan ei renga chana mal mi sawm pek raw se.